Bang, kopinya tuh. Langsung copot aja. Kemarin saya sakit dan tidak masuk sekolah 2 hari. Tapi giliran camping sembuh. Hah. Giliran camping sembuh, guys. Sakit diajak camping sembuh. Itulah hebatnya camping. Itu yang kita ini kalau staffnya tambah hapus. Aku udah enggak. Ya ntar nggak usah makan nasi lagi. Iya, gini aja kok yo susah. Sekali tahu saya anjak mau teman. Pakai itu sayang, pakai itu, pakai HP, ambil di kota aja lah. Nah, dibantuin. Kan aku udah aku ambil kopi dulu ya. Berapa menit? Oke teman-teman, kita lihat Curug Cijalu kalau pas malam hari. Serem ya. Agak serem, gelap gulita. Di sana juga masih banyak yang mendirikan tenda, jadi lebih senyap, jauh dari kebisingan orang yang lagi pada karaokean. Benar-benar menikmati kesunyian hutan Cijalu. Nggak kelihatan ya. Kita coba lebih dekat lagi. Tetap nggak kelihatan kalau malam hari karena saking gelapnya. Ya, cahaya itu tempatnya curug, turunnya air curug. Besok pagi kita ke sini lagi biar
lebih jelas. Oke, kita lanjut besok pagi. Kita kesini lagi mandi air curug. Hah? Nah ini apa? Bang, kopi nanti. Langsung copot aja. Mana aja. Abang doang. Bareng kan tapi saya dua. Oke, kita ke Curug pagi hari ini sambil melihat ada apa aja sih. Kalau pagi di camping ground Cijalur ini malam-malam kan nggak kelihatan karena gelap kan, dan memang di sini tidak disediakan fasilitas listrik dari pengelolanya. Jadi teman-teman yang mau camping di sini
bisa mempersiapkan genset, power bank, atau lampu emergency. Kita sampai ke Curug Putri, curug yang di bawah agak rendah. Curug Putri. Curug Putri itu menurut mitosnya adalah curug perempuan. Jadi Curug Cijalu itu yang Cijalu laki-laki, yang Curug Putri perempuan. Cijalu yang air terjunnya tinggi, gede. Kalau yang perempuan yang rendah. Lihat. Ayo ke atas ke Curug Cijalunya. Kita ke atas lagi ke curug sang curug pria lelaki, Curug Cijalu yang semalam kita coba ambil videonya tetapi nggak kelihatan. Nah sekarang kita pagi ini akan ke sana lagi. Aduh. Licin Dedek, lewat atas saja. Banyak lumutnya. Lumut, tanahnya itu berlumut.
nggak usah lari. Kita telah sampai di Curug Cijalu, curug yang tertinggi yang pernah saya datangi. Awas jangan dorong-dorongan, bahaya. Ngomong mas, ngomong ke penonton, ngomong ke penonton. Kita ada di Curug karena saya sudah sembuh sakit. terus Kemarin saya sakit dan tidak masuk sekolah 2 hari. tapi giliran camping sembuh. Hah. Giliran camping sembuh guys, sakit diajak camping sembuh. Itulah hebatnya camping. Action. Kebanyakan gaya. Nah, yang kita mau ke sana nih hangat nih. Enak banget suasananya. Oh iya, hati-hati ya kalau kesini. Hati-hati sama yang namanya pacet atau lintah. Semalam pasukan kecil ada yang kena tuh. Untung saja lintahnya masih kecil dan langsung ketahuan, jadi langsung ditangani. Sedikit tips nih buat teman-teman yang seumpama tapi jangan sampai ya, seumpama terkena atau digigit pacet, cukup taburkan tembakau, kasih air dikit, diperes-peres di
pacet itu. Nanti pasti pacetnya akan mabok dan langsung lepas dengan sendirinya. Jadi jangan dipaksa lepas, biarkan lepas dengan sendirinya. Nggak nunggu terlalu lama sih, 5 menit juga udah mabok dia kena tembakau. Begitu sedikit tips dari DCW Collection. Oke, waktunya mandi. Minta satunya ya. Siap, pakai aja, pakai. Kamu ambil yang mana? Belakang. Bawa. Ya, ayo. Ya. Ini. Atau enggak semua deh.